Pernah dengar tentang balerina Capuini? Konon, dia penari balet terkenal dari Italia abad ke-18, yang obsesinya pada kesempurnaan membuatnya menari hingga kakinya patah. Tapi dia tetap menari dengan tulang yang retak, sambil tersenyum. Setelah kematiannya, gaun putihnya ditemukan berlumuran darah namun tetap wangi seperti mawar yang menyeramkan. Patung balerina di Museum Capuini terkadang bergerak sendiri. Orang-orang bersumpah melihat patung itu berputar pelan, mengangkat satu kaki layaknya balerina hidup, lalu menghilang di malam hari. Beberapa turis bahkan mengaku melihat bayangan wanita menari di cermin, meski ruangan itu kosong. Hati-hati, siapa tahu saat kau menoleh, dia sedang menari tepat di belakangmu.